Juan María Vianney decía, si en tu caminar no te encuentras de frente con el diablo, es porque estás caminando en la misma dirección que él. Cuando el diablo te ignora, has de saber que algo mal estás haciendo. Y él dice, no me lo molestes, déjemelo quieto, que ese es de los míos. Pero cuando es al contrario y el diablo viene a atacarte, es porque quizás estás tratando de hacer algo bien. Ya lo decía el Santo Padre Pío, si el demonio hace ruido, es señal de que está afuera y no adentro.